Достар, хәлдәрегез нисек? Иванмаһығыҙ комментарийға яҙырһығыҙ шунда аҫҡа. Бына бөгөн 19 октябрь бит инде һәм рэп батлға тиклем 3 аҙна ғына ҡалды. Һеҙ әҙерһегеҙме, тамашасылар, шундай Башҡортостан тарихында беренсе тапҡыр батлды күрергә? Беҙҙең әлбиттә барыһы ла әҙер. Беҙҙең батлерҙар ҙа бөтәһе лә әҙерҙәр, ятлағандар, текстары бар, яҡшы. Һәм әлбиттә һеҙҙе онда килеүегеҙҙе беҙ бик ныҡ көтәбеҙ, сөнки рэп батл ғына түгел, анда рэп батлдан һуң бер көслө тамаша буласаҡ. Бәлки конкурстар булыр, шуға һеҙҙең бөтәгеҙҙе лә көтөп ҡалабыҙ. Шулай итеп, дуҫтар, бына судьялар да беҙҙең билдәле бит инде. Уларҙы икәүһен әйтеп китәйем, әммә төп судьяны әлегә әйтмәй торайыҡ, сюрприз булып ҡалһын. Беренсе судья ул, әлбиттә, һеҙ бөтәгеҙ ҙә белгән, Һелкен хитының авторы Алтынай Вәлитов. Һәм икенсе беҙҙең судья ул Аҡйондоҙҙар төркөмөнөң солисы тип әйтәйек микән, ҡатнашыусыһы Хөрмәт Алсынбаев. Һәм алып барыусы әлегә билдәле, әммә ләкин һеҙгә әйтмәй торабыҙ, сөнки ул бик билдәле алып барыусы буласаҡ. Ул ҡасандыр хатта РНТ менән бергә йырлап та йөрөгән. Әлегә ул сюрприз булып ҡалһын. Шулай итеп, дуҫтар, беҙҙең билеттарҙы әйҙәп кәмеп баралар. Шуға беҙ һеҙҙе бөтәгеҙҙе лә көтөп ҡалабыҙ. Һәм тулыраҡ мәғлүмәт беҙҙең Вәтәй төркөмөндә бәйләнештә ҡарарға була, һәм дә Инстаграмдағы беҙҙең Вәтәй аккаунтында. Шулай итеп, дуҫтар, һау булығыҙ, пока. 10 ноябрь рэп батлдар күрешкәнгә тиклем.